Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau el ngar er tia el Belau, e kmal soak el mo kot el omuchel el dulii a ousus e Sadoi el okiu a Palau Wave Radio, Koror State Government, me a PCAA, me a tokuni a omub, e kmal ousus el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Mechesil Belau, me a President Remengesau, Speaker, President er a Hokkons Baules er a Senate, Speaker Anastasio, me a rokui el chad er a Belau, e kmal oureng a sulir aike el effort me aike el ngeso el mla er a chimorir me aike el mla er a rengrir el mle remurt el kirel tia el ureor el kirel a di el mei Ngirchelui. Me ng okiu tiang a kmal di nguu tia el ulaol e ngka kid a di el mei el kmal uase hale bo kungedecheduch me ak nguu a ula di el mei el bo longedecheduch. Alii, me a ungil tutau el mer kid el rokui, ak di soak el di mo ouchais er ngak el uase se er a kbo er a ukeruul er a Taiwan er a last year, a kulousbech el uase mo diak el sebechek el lmuut el mo merael. Di kmal di mo mereng a sulel a Rubak el Dios el ngii a di ulukrael a rokui el mo er a PCAA, e te metik er ngak me te mocha support. Ak dirrek el kmal di nguu tia el techall e kmal dirrek el di mo mereng a sulel a Lovelyn Siro me a Ruben Inabo, kom kmal mesulang me a Salvador, kom kmal mesaul. Ak dirrek el kmal di nguu tia el techall e kmal di mo mereng a sulel a Rubak el Dios el ngii a milskak a, el Rubak el Dios el ngii a milskak a, el kirel a klengar er ngak, e milskak a klisichel a bedengek me ng mlo sebechek el mer tiang er chelechang. Ak dirrek el kmal di mo mereng a sulel a Rubak el Dios el kirel tia el fundraising el kmal di mlo ungil a rokui el tekoi. Ak dirrek el di mo omereng a sulir a rechad er a PCAA, me a rechad er a Koror State, me a rechad er a Omub. El tir a chiloit a temir e me olengeseu er ngak er tia el fundraising. Kom kmal mesulang, ak dirrek el kmal di mo mereng a sulir a rechad er a church er ngak er a Apostolic Church, er a support er tir me a nglunguchir el mer ngak. Ak dirrek el, ngak el di le mei Ngirchelui de mei, a dirrek el kmal di mo mereng a sulir a rebek el chad, ngak me a bechik er a Urat de Mei me a rengelekek, a di mo mereng a sulir a rebek el chad er a klububerreng er tir me a support er tir el mer ngak, e mera el lak el kemiu e ng mera el diak el sebechek el mo er a ukeruul, me kom kmal mo mesaul el rokui. E a Rubak el Dios el olemolem el obengked e el omekngeltengat er kid el rokui. Ak dirrek el kmal di mo diak el sebechek el mo omtechei a suliu. Me ak kmal di mo meluluuch el olengit a Rubak me ng mera el mo omekngeltengat er kemiu. E mo diak el sebechek el mo omtechei a suliu, me ak kmal di mo olengit a Rubak me ng di mo omekngeltengat er kemiu, e mo omiskemiu a, mo omekngeltengat er kemiu, e mo omiskemiu a mo, ak kmal di mo olengit a Rubak me ng mo omekngeltengat er kemiu, e mo omiskemiu a omeksuliu el chelisois. Kom kmal mesulang. Uaisei, Sadoi, e me sel sils e ng kmal kora ikel dedu el uasei ng mera el mle blessings, a rechad el mlei a mera el mlei, e ududir, e mla receipt, se kede okiu a omub e oltobed a receipt, ng di kede mera el miles a ikel reng el sel uasei mo receipt er kau. E te olab a meklou el udoud e Sadoi. Me a meklou el udoud e te kmal uasei ng di ki mo olab a receipt, me a di dolongelek ngak me a Rubak. Mera el okiu sei kede mera el mesa sel klubechub el reng er a rechad er a Belau. Me sei el kltarreng, me a blakerreng el olengeseu er a tang me a tang. E se mera el di ngar er ngii er a chelsel kid el chad er Belau. E ng mera el mesaul a Rubak el ngii a ulemecheliu er a rolel a ureor el mo sebeched el kudmeklii e dodmokmak a rokui e kudmeklii tiang me ng ua el milechudel a ngar er a 8,700 me a derengel. E di ke merael el mei e ng sebechel a end el mo kora soak a telkib el sodii sei le ng all about those. Ng sebechem e end el mo uaisei el uasei kmal tela el udoud. Ngak a ulemes a bebil er a ikel list, e te kmal mle betok el chad a di donate a de $1 me a $2 me a $3. Ng di te kmal limis el betok el chad a mle tia el fundraising. Le kmla ngar er a bebil er a fundraising el ruchei er sei, ng di dimlak el betok el chad a mei el ua tia el mlo merek el fundraising er a di el mei, le ng dimlak el meklou el udoud a lolab. Ng kmal di mle mekekerei el udoud, ng di kumdasu e ng mlo kmeed el 600 el chad a mle sel fundraising. Kelel sebechem el mo ouchais er a rechad er a beluu el kmo ng kmal tela el milechudel el udoud el kirel tia el fundraising. E ua ngera situation er a di el mei er chelechang a teletelel tia el ukeruul er ngii, me a kuk ureliu el olengeseu er ngii me ng mo sebechel el merael. Kmal mesaul e Sadoi, e kmal ungil tutau, e ak mera el di mereng a sulel a Rubak el Dios er a rokui el tekoi. A lak a doumerang er a Dios e ng diak a tekoi el mo ungil besul. Me ak mera el mereng a saul, e kmal mereng a sulir tirke el uai el dirrek el kmal main sponsor, especially kau el mlo uchul e ng mlo sebeched el mesubed er a rechad er a beluu, me a sel Eco Paradise, me a Ngchesar State er a sel dengua er tir, el mlo uchul e ng sebeched el reach er a rechad er a beluu. Kom kmal mesaul er sei. Ak kmal mereng a sulir a rechad er a PCAA, me a rechad er a Koror State, tirke el rokui el staff er tir. Sel bo kmerek e el smodii, ak ng soak el dirrek el mo recognize tirke el rokui el kora mle donors el in kind a donation er tir. Ng di kede mera el mereng a saul e le ng sel mle aim er kid a mle aim el telael. E sel melechudel a mlo 8,715. Ng sel reng er a rebek el chad el okiu a bltikerreng me a sel omelatk el uaseng ng ousbech a ukeruul a chad, sei a kot el klou el ultutelel el obengkel a nglunguuch. Me ng kmal mlo ungil sel sils, e a ngar er a kmeed el 600 el chad, el tirkeikid el mle donate el olab a udoud el mle melai a receipts er tir, me a rekuk di mle donate el di oukiu a bltikerreng me te di meskemam a tirka el mla er a tkul a rael el mlo oltobed a ikel change er a chesterir er tir, me a $1, me a ikel rokui el mla er a ngeso el mla er a rebek el chad el mei a seikid el mo ngar er a total er a 8,700 a ki blo mdeposit er ngii er a account er a Omub. E le tia kid a sel ki mo olengeseu er a chad, especially a chad el cancer, e kmal di mereng a saul el mo er a members er a Omub, le ng okiu tir a members er a Omub e te kongei, e me a toktang el ngii a review a ikel record er a smecher el mo er a ukeruul, e ng te kilengei me a uchul me ng mlo sebechel el mo uaisei. Le sel lebo el siseb a ikal ngeso, e a sel purpose er sel udoud a kirel el mo er a ukeruul er ngka el chad. Me ng aki kmal di mereng a saul, e chelecha el taem e ng uaisei el dulekoi er ngii er a se er a dengar er a Ernguul Park el uasei a ikel soiseb a ki sel kot el kirel mekedmokl sel mo through er a referral el mo mes a ikel rokui el tengetengil a ikel teletelel omerolel a di el mei. Aikei a ki bo mues e mo tobedii a udoud el mo kudmokl aikei. E merekong e kuk mes a ikel kirel tia kid el diak di el sei me ikel rokui el telengtengil tia el omerolel el mo er a ukeruul, ngii me ngike el caretaker er ngii el ngii a ngelekel. Ngikei a mo er a ukeruul. E sel lebo er a ukeruul, ng ngar er ngii a sesei el kirel mo medechel, el sel lebo er a ukeruul, e kemam a kuk ngar sel sebechel el melekoi el mei el uasei. Ng a lsekum ng melemolem el ngar er ngii a ikel medechel e melemolem el ngar er a ukeruul e chelecha te ngar er ngii a rumdasu el mo er a ukeruul e tia merael er chelecha el taem. el omdasu el uase te mo er a ukeruul, e le a di ta el sandei e te lmuut el mei. A lechub e te ngar er ngii a remo ta el buil, mo eru el buil, mo eim el buil. Ng mla mo kemanget el taem el ngar er sei me ng dikea ududir. E aki kmal di mereng a saul er tia kid el kirir a rechad el mo understand el uasei, aika el udoud a diak di mengal, di dengal msa chad, e le ngai le chelechang ng ngar er ngii sel kede omdasu el uasei ng mla mo ungil a chad, e ng mei aika el udoud e merekong, ng diak. Ng kired el medengei el uasei ng dirk ngar er ngii a next process. Sel lebo er a ukeruul, e ng ngar er sei, e diak lodengei el kmo ngera, kuk ngera result er sel ukeruul er ngii. Me aike el udoud a ngosuir el mo er sel kuk telkib, e a lsekum ng ngar er ngii a kuk sesei el medechel el ki mo orreked, e ng sel, e ng melekoi el mei el uasei a kusbech aika kid el telang, e a ukeruul a nguu a oldurokl a tekoi el mei er a ua PCAA el kuk connect er a parent, a smecher, me kemam a mo kaodengei, e aki kuk ngosuir er sei kid el telkib. E sel uriul el mermang, me le bla er ngii kuk sesei el dimlak lousbech, e aike el kuk sesei aike kid a kirel el mo er ngii. Sei a ua el process er kemam. Ng sei a ki mo kiu sei kid el ki mo omekedong er ngii el Memorandum of Understanding er a omub, e aki olengeseu er a chad el kirel. Kmal mesulang e ngke kid a Terry Ngiraingas el omes er tia el live er a Facebook. E kmo uase, please, bo e bem nguu a donation er ngak el mo olengeseu er a Bill May, e ngar er a Topside me a sebechel e sel uriul tia bo mesang e mnguu a donation e ng diak lousbech a receipt. Kmal mereng a sulel a Terry Ngiraingas, ng kabechil a Jackson Ngiraingas, le minister. Me ng di ungil a go ahead e kora di recognize er tirke el kuk chad el dimlak el donate a udoud. Ng di, of course, aika a related el mo udoud, le tirke el donate a di mle ua el kall me a klalo el me, e kora mlo uchul e ng mekedmokl tia el fundraising er kid. Me ng ak kmal ua sel kdilii, aki kmal, kede kmal mereng a sulir a rechad er a PCAA me a Koror State, me a Ngchesar State, el tir a uchul e ng mlo sebeched el nguu sel line er tir. E kede mereng a sulir aike el rokui el makit er sel, e ng dirrek el ngar er ngii a lebebil e kede ousbech er a Ekei, me a Melekeok, me a Beliliou. Beliliou, me a Taiwan Farm. Aike el blechoel kuk ngike el mo er ngii a techelled el nguu a kuk telengir a, me te kmal mesaul me ng diak mobes el mo check aike el meketengir a remechas. A remechas er Ngchesar. Me a Ekei. Me ak mera el di mereng a saul e Sadoi me a lokiu tia kid el Eco Paradise me kau el Palau Wave Radio. El mo uchul e ng lo live me a rebetok el chad a orrenges er ngii, me a rengar er a cheroid a orrenges er ngii, e kmal di ngar er a nglunguuch a rebek el chad me ak kmal mereng a saul kirir. Sei kid el Koror State, e ngke kid el Joe er a Cultural, Department of State, Cultural Affairs, Joe Ise, me a Indira Tirso, me a Governor er a Ngaraard, me a mle oisii sel demok er a Ngaraard, Ben Iskawa, me a sel kuk subeliual er a rechad er a Ngiwal State, er tir a Speaker Jeff Ngirarsaol, a rechad er a Palasia, er a ikel certificates er tir, me tirke el ngalek er a Palau High School, sel dulu el uase Health Pathway, me a Vice Principal er tir, el mlo orreked a sign, me tirke el PCC students, tirke el staff, me a employees er a PCAA, me a Belau Head Start, me a Koror State, tirke el rokui el di, dirrek el di mle volunteers el me orreked a sign. Aki kmal mereng a suliu, e dirrek el obengterir tirke el ua el dirrek el mle speakers, e ng ua tirke el kuk di mle tir el me volunteer el me mengedecheduch el di omengesusu er a rebek el chad e ouchais a kirel a secher, a Doctor Sylvia Osar, Francis Toribiong, Legislator Ngaraard el Vicky Maui, Adelbai el Saint Andres, Redechor Isimang Bandarii, me a Oukerdeu a Patrick Tellei, me a Red Cross. E dirrek el mla er ngii tirke el kuk, a lsekum ak mle miss er a rechad e mousubes, ng sebechir el di omekedong er a Sadoi me ng mention er a ngklem. Dirrek el ngar er ngii tirke el chad er a dedu el uase ng community health partners, el ngike kid el Eva Chen, er a Taiwan nurse, ng ua el Taiwan nurse, el melai ngii el ulebengkel ngike el Keki Baiei. Tirke ngike el health assistant el melai a blood pressure er kid, me a check a sukal er kid. Me ng kede kmal mereng a saul e ng tirke kid el mlo 40 el chad a mle sel list er tir, e ng 40 el chad a mlo sebechir el mei me te screen er tir. E ouchais er tir el uaseng, ngera, kom ua ngerang, ngar er bab a sukelngem, ngar er eou, a lechub e ng a bedengem ng ua ngerang, me ng kmal important sel bo lsebeched el kora ngar er ngii aike kid el ngar er ngii a techellem el di mo check er kau. Me ak kmal oumereng a saul e kumdasu e kau me ke dirrek el mlo check er kau. Oi, me kede kmal di mereng a sulir dirrek el sei kid el kuk assistant er tir el mla er sei, me ak dirrek el di soak el di mo go ahead e kuk di. Oi, me a Vice President me ng mla er sei, me ngike kid el kmal di kmal mlo medakt el Doctor Osar a mla er sei, kmal di remind er a rebek el chad er a mo er a check up, me a omengelir, me a health er tir. Me ng dirrek el kmal di nguu sei kid, e meral di mereng a sulel, especially a Dilmei family. El ngii a uchul e ng mlo sebeched el rullii a ua tia el tekoi. E dolemolem el ngar er a reng er a bltikerreng. Le ng a lak a bltikerreng er kid a rechad er Belau me a sel tekoi er a ngeso, e ng diak el sebeched el mlo kudmeklii tiang. Me ak meral di okiu a chad er a Omub, me tia sel dul uaseng kuk NCD program el kim partner with. E olengit er a rebek el chad me bo di bo er a screen, di bo check up, e mesa kau el uase, a lsekum kora ngar er ngii a ngodech er a bedengem, me a lechub a lak a ngodech er a bedengem, me di bo check, e le ng diak modengei el uase, ng a kuk lukuk er kau ng ua ngerang. E aki meral di mereng a saul er a techall el mlo sebecham el kuk ngosuir, me ngii a mei a mle el mer kemam, me a through PCAA me a Koror State, e kede kudmeklii a ua tia el tekoi. Kmal mesaul. Ng di kmal mesaul a Omub, ng kemam a remurt el oureor el obengterir a families er tirke el oungalek er a edei el mo eim a rekrir. E sel ki oureor el house to house, e sel ki bo merritel aike el kuk ngar er ngii a lousbech, aki osiik el uase ngar er aike el resources er a chelsel a beluu el sebeched el kaingeseu er a delongeled. E meral mesaul a Koror State, tokuni a Jose Isel, el obengkel a governor er ngii, governor tir, me a legislator Wilson Ngirausui, el mlo sebechir el kongei er tia el blekeradel e me aki mlo tackle along el obengkel a Omub, me a Palau Wave Radio, kmal kongei el olengeseu er kemam me sebeched el kudmeklii tia kid el ureor. Ng kmal mo er tia kid a kmal close el okiu sel mle cheldecheduch er se a dengar er a fundraising, e ak di uasei, mera el okiu a bltikerreng, e kede kudmokl a ureled, me ng kede di kelsakl e smakd aikei e remuul aikang me aikei. Sulang e Sadoi. Oi, me sulang, ki mereng a suliu el mlo sebechir el rongesii tia el program er chelecha el tutau, e tiang a kmal mle tokubets el mereng a sulir a rokui el chad el mlo sel fundraising. Ngar er ngii a kora dirk soam el melekoi e? Diak, aki kmal di, ng kora ua last me aki ulebes er ngii e kmal di mereng a saul. Aike el sel list er a rechad el mle donate, aki bo moltobed er ngii er a newspaper. E kmal mereng a sulem er chelecha el tutau el kengei el ki bo mnguu el mei me ng te mo ko mo er ngii. Kmal mesaul e Sadoi. Okay, kmal mesaul, mesulang e Ene. E ki mo mereng a suliu el mlo sebechir el orrenges er tia el program. E ngke kid el Ena a oungerachel er se kid el program er a Omub, me a lsekum ng ngar er ngii a rechedemiu el kora smecher el cancer, e se kid el program er a Omub a kmal olengeseu er tirke kid el chad el smecher, me a lechub e te members er a family el ngar er ngii a chederir el smecher er tia el rakt el cancer. Le ng sel lesecher a chad, e ng telkib el chetituokel e sebechel el mo rullii a kora tension er a chelsel a family er kid, er a rengeleked el mo lmuut er a bechid me a rebebil er kid. E se kid el program er a Omub a kmal sebechel step in e olengeseu er a rechad el tir a mo soiseb er a ua ikakid el blekeradel. Me ng sebechiu el di contact er a Ann, me a lechub e ng kaikid el Lablin er a program er a Head Start, e merekong e te collaborate, e merekong e help er kemiu. Me ng ngii di el chad el lousbech a ngeso me a lechub e kom ousbech el mo er a ukeruul, e please e mcontact er tir e deruul a fundraising. El olengeseu er kemiu, el olengeseu er kid el mo sebeched el mo er a ukeruul me le telkib el sel bo desecher aika kid el cancer e ng kot el meringel el rakt. Le ng diak el di le ngar tia el bedenged, ng dirrek el mo kotai er a bdelud el omdasu er ngii. Me ng sebechel di uldesuel a chad e ng lose a weight, ng sebechel di uldesuel e ng mo mekngit a cheliuel, ng sebechel di tia kid el rekter er a uldesuel, e ng mo mekngit el mengedecheduch er a rechad el kmal betik a rengrir er ngii. E sei kid e ng mla mo sebechel omub el kuk me soiseb, me aike el bebil er a program el olengeseu er a rechad el smecher. Me a lsekum kom kora melatk el kora smecher e medakt el mo er a ukeruul, le kom medakt el mo medengei el kmo kom carcinoma, e mcontact er a Ann. Me le sebechel help er kemiu, el ngosukemiu e bo er a ukeruul, me a lechub e kuk el di longedecheduch er a family members er kemiu. Aike kid a bebil er aike el services el available e Ann, sebechiu el. Sei kid el dengua el 488-4612, me a lechub e ng 488-4621. Please e mcall a lsekum ng kora ngar er ngii a diak msure, me a lechub e kora mechelaol el uase ke ngar er ker a omomekedong er ngii, se kmal di omekedong aike, te refer er kau el mo er aike el proper el part er a hospital el sebechir el ko el omousbech a ngeso, especially tekoi er a cancer. Le ngar er ngii sei kid el kuk te omub e aki ngar er ngii sel support group. Me a ua di le mei a lebo er a ukeruul e le mei, e ng sebechel el mei el kuk mei e join er sel support group el kaingeseu el mengedecheduch er a tir el obengkel ngike el caretaker er ngii. Kmal mesulang.